Բարի լոյս ձեզ, սիրելի հայրենակիցներ, ձեզ հետ է բլոգեր Պետրոս Մանուկեանը, հայաստանաբնակ, լիբանանահայ։ Այսօրուայ ելոյթս կը կարծեմ, որ երկայն խօսակցութեան կարիք չկայ, որովհետեւ նիւթս ինքնարտայայտիչ է, ինքզինք արդէն լաւ կ'արտայայտէ։ Պիտի դառնամ քիչ մը իմ երիտասարդ տարիքիս կամ մանկութեան տարիքիս, մեզմէ աւելի տարիքոտ, աւելի փորձառու մարդիկ մեզի իմաստուն եւ տեղին տրամաբանական խրատ մը կու տային, ցուցմունք մը կու տային, կ'ըսէին, եթէ ապրանք մը պիտի առնես, մէկ կտոր մի վազեր այնպիսի մեծ հիմնարկներ, պարզ այն պատճառով, որ այդ հիմնարկները իրենք հսկայ ծախսերը ունին, ծանրութիւններ կ'ընեն, կրնայ ըլլալ վարձքը շատ սուղ է եւ այլն, եւ այդ բոլորին տուրքը քեզմէ պիտի հանեն, դուն անոնց տուրքը պիտի վճարես, գինը պիտի բարձրանայ։ Նաեւ գնա, ուղղուիր աւելի ճիշդ այն անձին, որ այդ հարցէն կը հասկնայ։ Շատ գեղեցիկ արաբական ասացուածք մը կայ լիբանանեան, կ'ըսէ, որ քու հացդ կիսէ հացատուին հետ, փռապանին հետ, նոյնիսկ եթէ կէսը ուտէ, ըսել կ'ուզէ, որ ամէն մարդ իր արհեստի մէջն է, ամէն մարդ պիտի ուղղուիս ճիշդ իր արուեստին եւ չպիտի խաբուիս հմայքէն, գեղեցկութիւնը արտաքին, մեծ հիմնարկ է, աւելի attractive է, հմայիչ է, այս բոլորին վրայ մի կեդրոնանար, եղիր գործնական։ Շիտակը կ'ուզեմ կանդրադառնամ, թերեւս շատերը հասկցան ինչի մասին կ'ուզեմ խօսիլ, Հայաստանի մետիան, ԶԼՄ-ները, մեծ հիմնարկները հսկայ, որ հսկայական հետեւորդներ ունին եւ հսկայական տեղ կը հասնին, սակայն դժբախտաբար շատ պարզ նմուշ մըն էր վերջին երեք շաբթուայ տեղի ունեցածը, ահաւոր քարոզարշաւներ, քարոզներ, տեսակէտներ, աւելի ճիշդ վերլուծաբաններ, մասնագէտներ կը վերլուծէին, վերլուծումն ալ փակագիծի մէջ, թէ ինչ պիտի ըլլայ, Հայաստանը ուր պիտի ուղղուի, եւ Հայաստանը կ'ուղղուի արեւմուտք, Ամերիկա, Ռուսաստանէն կը հեռանայ, եւ այնքան ուժեղ այս խօսակցութիւնները կը դառնան, որ նոյնիսկ միջազգային արաբական մամուլը, որ ես կը հետեւէի, նոյն ուղղութեամբ էր, մեծ վերլուծումներ կար, որ Հայաստանը սկսած է հեռանալ Ռուսաստանէն։ Հայաստանի մէջ միջակ մակարդակի միակ ուժը, որ այս բոլորին կը կասկածէր, շատ պարզ է, ոստեղ կ'ուզեմ յատուկ ողջունել պարոն Վահէ Գասպարեանը, որ շատերը կ'ըսեն, որ անշուշտ Վահէ Գասպարեանը ազգային ժողովուրդի բեւեռի, ազգային ժողովրդավարական բեւեռի խորհուրդի անդամ է, շատերը կ'ըսեն եւ կը պնդեն, որ բեւեռը կասկածով կը մօտենայ, ծայրայեղ է, ոչ մէկ բանի չ'ուզեր լաւ տեսնել, եթէ օրուայ իշխանութիւնները, վարչապետն է ընողը, անպայման պէտք է ծայրայեղ գտնուին, մերժողական, յամառ քննադատեն, սակայն կը ողջունեմ ազգային ժողովրդավարական բեւեռի մետիան, միակ մետիան էր, որ կասկածանքով, ոչ թէ կասկածանքով մօտեցաւ, այլ առաջին պահէն վճռեց, որ այդպիսի բան չի պիտի պատահի, չի կարելի պատահիլ, այս բոլորը անիմաստ խաղեր են։ Ես ալ կը խոստովանիմ, որ շատերու նման այս խօսքին այդքան ալ համոզուած չէի, որտեւ այնքան ուժեղ կը տեսնէին նշանները, որ ահաւասիկ Հռովմի ստատուսը վաւերացուցին, այս եղաւ, այն եղաւ, բարձր վիճաբանութիւններ, մեր ազգային ժողովուրդի, ազգային ժողովի նախագահ պարոն Ալեն Սիմոնեանը վէճեր ունէր ռուսական խօսնակներու հետ, այս, այն, այն, այն։ Սակայն կարծեմ բոլորս հասկցանք, որ այս բոլորը անիմաստ վերլուծություններ էին։ Հայաստանի մէջ միակ ուժը գրեթէ, չեմ գիտեր եթէ ուրիշ փոքր ուժեր, սակայն լուրջ ուժը, որ ըսած է, որ այդպիսի բան չի պիտի պատահի, այս բոլորը անիմաստ, անհեթեթ, կը ներէք այս բանին, պարապ վերլուծումներ են, փուչիկ, փուչիկ են, օդ են, միայն ձայն են, եւ հիմք չկայ, եւ կը պնդէին իրենց փաստարկները, որ ոչ ՀԱՊԿ-էն դուրս կու գանք, ոչ ալ որեւէ մէկ գործնական քայլ կ'առնենք, այլ միայն այս Հռոմի ստատուսն ալ կարծեմ թէ Պուտինին ալ մեծ հարց մը չէ, Պուտինը կարծեմ իր քունը չի պիտի փախցնէ Հայաստան գալու, ինչպէս մէկը ըսաւ, տարին մի քանի, մինչեւ այսօր երկու անգամ Հայաստան եկած է, կարծեմ, Ռուսաստանի նախագահը, այնպէս որ այսօր կրնանք ըսել, որ եթէ կ'ուզէք, մանաւանդ իմ խօսքս կ'ուղղեմ Սփիւռքին, եթէ կ'ուզէք Հայաստանը հասկնալ, կայ, ունիք երկու քայլ, երկու տեղ, երկու մեկնակէտ, երկու ուղղութիւն, կամ ուղղուիք, ինչպէս միշտ կը պնդէի, ԶԼՄ-ներուն, mass media-ին, կը լսէք անոնց մակերեսային վերլուծումները, որոնք ոչ մէկ տեղ չեն հասնիր, չեմ ուզեր ըսել կեղծ կամ սուտ, այդ բառերը չեմ ուզեր օգտագործել, սակայն փաստը կը մնայ փաստ, որ ուրեմն այս մետիան ընդհանրապէս իր խօսածներէն ոչ մէկ գործնական, ոչ մէկ բովանդակութիւն չենք կրնար առնել լուրջ, որովհետեւ մեզի երեք շաբաթ անիմաստ զբաղցուցին, բայց արդիւնքը տեսանք, որ երէկ էր կամ առջի էր արդէն մեր վարչապետը յայտարարեց, որ ոչ մէկ վեկտոր չենք փոխելու, այսինքն այս բոլորը փաստօրէն փուչիկ էր։ Հիմա շատերը ուզեցին Բեւեռին ամբաստանել այդ շրջանին, որ Բեւեռը ոչ թէ կը կասկածէր, այլ կը հաստատէր, այսինքն կտրուկ կ'ըսէր, որ այս բոլորը չի պիտի ըլլայ, անիմաստ բաներ են։ Շատերը Բեւեռին համար ըսին, ծայրայեղ է, կասկածոտ է, յամառ է, ինչ ալ ըլլայ, օրուայ վարչապետին պիտի քննադատէ, ոչ մէկ բան պիտի չի հաւնի, թէ ուրիշներ ըսող եղան, որ Բեւեռը մտահոգ է այս վիճակէն, որովհետեւ եթէ պատահի, օրուայ իշխանութիւնները թեքուին արեւմուտք, արեւմուտքը պիտի սկսի աշխատիլ օրուայ իշխանութիւններուն հետ, եւ Բեւեռին դերը պիտի փոքրանայ։ Այս բոլորը ըսուեցաւ։ Սակայն հետաքրքրական է, որ կրնային այս քարոզչութիւնը առաջ տանիլ, այս բոլորը թողեցին եւ տեսանք շատ աւելի ծիծաղելի, բայց ծիծաղելի չէ, ինքը ծիծաղելի է, բայց հիւմորային չէ, հաճելի չէ, դա ծիծաղելի քարոզչութիւն մը մէջտեղ եկաւ։ Ահաւասիկ, Բեւեռը, ես հիմա կը ծիծաղիմ, երբ որ կ'ըսեմ, ուրեմն ռուսական գործակալ է, նոյնիսկ դուրսէն սփիւռքահայեր ինծի հեռաձայնեցին, խօսեցան, ըսին, Պետրոս, դու Բեւեռին կ'աջակցիս, այսինչ կը պատահի։ Առաջին, այդ վայրկեանին, որ օրուայ իշխանութիւնները յայտարարեցին, որ կամ այդպիսի նշաններ տուին, որ պիտի հեռանան Ռուսաստանէն դէպի արեւմուտք, ահաւասիկ Բեւեռը սկսաւ շարժումներ ընելու, ճամբան իջնելու եւ ցոյցեր ընելու օրուան վարչապետին դէմ։ Նոյնիսկ տեղեկացուած չէին, որ այդ շարժումները Բեւեռը սկսած էր այդ օրէն գոնէ մէկ ամիս առաջ, եւ միշտ տարիներ ի վեր կ'ընէ, սակայն այս բոլորը մէկ բան կը փաստէ, դուրսի հայերը ոչ թէ չեն հասկնար, ոչ, անոնք որ կը հետաքրքրուին, լաւ ալ կը տրամաբանեն եւ կ'ըմբռնեն, իրենք ըմբռնումի եւ տրամաբանութեան խնդիր չունին, տեղեկացուած ըլլալու խնդիր ունին, որովհետեւ զլմները այնքան զարմանալի բաներ կը պատմեն, որ մարդիկը լաւ տեղեկացուած չեն, ինֆորմացուած չեն, չեն գիտեր ինչ կը պատահի։ Հիմա հետաքրքրական էր այս նոր տեսութիւնը, որ ահաւասիկ, Բեւեռը ուրեմն, որովհետեւ օրուայ իշխանութիւնները Մոսկուայէն կը հեռանան, Կրեմլինէն կը հեռանան, ուրեմն Բեւեռը Կրեմլինի ցուցմունքներով այսօր օրուայ իշխանութիւններուն դէմ ցոյցեր կ'ընէ, բայց ուրիշ բան կը լսենք տարիներէ ի վեր, որ Բեւեռը անհեթեթ է, այս բոլորը անիմաստ շարժումներ են։ Հասկնանք, անհեթեթ է, չէ՞, այդ լուրջ ուժն է, որ Կրեմլինը ստիպուած է, որովհետեւ կը մտահոգուի, որ Հայաստանը պիտի հեռանայ իր ճակատէն, Բեւեռին դիմած է, կը նշանակէ, որ ազգային շարժման դերը այդքան ալ անհեթեթ չէ, շատ լուրջ է։ Այս մէկ տեսութիւնը այնքան առջեւ գնաց, որ մարդիկ, պայման չէ քաղաքացիական պայմանագիրին, որովհետեւ քաղաքացիական պայմանագիրին հետ մինչեւ հիմա կապ չեմ հաստատած։ Եղած է փոքր փորձեր, բայց այդ փոքր փորձերն հասկցած եմ, որ նոյնիսկ եթէ պարզ շարքին հետ չեմ կրնար ես հաղորդակցիլ, անկարելի է, որ ղեկավար մակարդակը ինձ հետ միասին բանավէճէ կամ դիալոգ անէ, կամ խօսի, ընդհանրապէս ինձ հետ communication անէ։ Սակայն հետաքրքրական էր, որ վերջին շրջանին այնպիսի ուժեր, նամանաւանդ արտախորհրդարանական ուժեր, այն ուժերը, որ օրուայ իշխանութեան վարչապետին շուրջը կը դառնան, թէեւ այս խօսքերը չեմ սիրեր, սկսած էին, արաբերէնով շատ գեղեցիկ բառը կայ, կ'ըսեն մուզայեդէ, որ դժբախտաբար հայերէնը չեմ գիտեր, սկսան վերէն գալ, մուզայեդէ վերէն գալ է, այսինքն քու ըրածէդ աւելի շատ ընել փորձէ, քեզի ըսէ, որ դուն այդքան չես, ես աւելին կ'ընեմ, այս է մուզայեդէ բառը, մուզայեդէի դիմող ուժեր, օրուայ իշխանութիւններուն զինակից, որ սկսան իմ վրաս այդ մուզայեդէն կիրարկել, որ հա, ասի այսպէս է, բա ասիկա ռուսերէն են անում։ Սկսան մեզի հետ խօսիլ, իբր որ իրենք օրուայ իսկական ուղղափառ հակառուս ուժերն են Հայաստանի մէջ, իսկ մենք որ կը խօսինք, որովհետեւ ռուսը այդպէս կ'ուզէ, որովհետեւ մենք հակառուս չենք, իրենք են իշխանութեան ուժերը, ահաւասիկ, զզվելի վիճակը դեմագոգիայի, աս մակարդակը, որ հասած է հայութիւնը, հայ ազգը, որ մարդիկ եկան, լուրջ կ'ըսեմ, ինծի եկան ըսելու, որ ռուսերը այսպէս կ'ուզեն, դուք ռուսերուն քաղաքականութիւնը կը կիրարկէք եւ դարձաք ինքնիշխանութեան, անկախութեան մարտնչողները, ջահակիրները, ախոյեանները, որ մեզի ինքնիշխանութեան դաս կու տային։ Եւ աս է որ գրգռեց շատ, աս է որ պրովոկացիա ըրաւ, որ մարդիկ, որ մենք երբ որ Ռուսաստանին դէմ կը խօսէինք տարիներով, մեզի կը ծաղրէին իբր արկածախնդիր, տհաս, չի հասկցող, ադվենտուրիստ, ծայրայեղ, եւ այս մարդիկը ի լուրջ եկան եւ ըսին, որ ռուսերը կը դրդեն, մենք հակառուս ենք, այսպէս կ'ընենք, եւ իրենք սկսան հպարտանալ հակառուսութեան դէմ, հանկարծ այդ տաբատը կ'ըսեն, այդ բաճկոնը հագան, այդ հագուստը հագան, հակառուս դարձան մարդիկ։ Հիմա այս մարդիկը ի՞նչ պիտի ընեն։ Հետաքրքրական է, յստակ է, որ շատ ուժեր կային քաղաքացիական պայմանագրի եւ օրուայ իշխանութեան շուրջ, որոնք չէին հասկնար, որոնք իսկապէս իրենք ալ մոլորուած էին, կը կարծէին, որ իսկապէս օրուայ իշխանութիւնները Ռուսաստանի կողմ պիտի երթան։ Հիմա այս մարդիկը ի՞նչ պիտի խօսին։ Ինչպէս մարդոց երեսին մէջ պիտի նային, որ իրենք, ահաւասիկ առաջին փաստարկը, որ իրենք իրապաշտ են, ռուսական գործօնը կը տեսնեն Հայաստանի զինակից, հանկարծ դարձան ուրիշ նիւթ, մի քանի տարի վերջ հանկարծ, որ չէ, իրենք օրէն հակառուս, հակակրեմլին, իշխանական են եւ արեւմուտքին կ'ուզեն երթալ։ Կամ պայման չէ, այդպես ալ չըսուեցաւ, կամ որ այդպես ալ ասաւ, բայց մարդիկ կան, որ սկսան խօսելու, որ իրենք հակակրեմլին, ինքնիշխանական են, ռուսական թշնամին է, այսպես անով մենք ռուս կեցվածքներ ունեցող մարդիկ ենք։ Հիմա դուք ի՞նչ պիտի ընէք, դուք ի՞նչ պիտի ըսէք։ Հետաքրքրական է, ձեր շրջապատին ի՞նչ պիտի ըսէք, որ դուք երկու-երեք շաբաթ է կը քարոզէիք հակառուսական կեցվածքներ, հիմա ի՞նչ պիտի ըսէք։ Շատ հետաքրքրական է։ Իսկ երրորդ կողմը որ կայ, անշուշտ այս բոլորը ըսել է, որ մէկ մասը ըսաւ, որ Բեւեռը ծայրայեղ է, յամառ է, աս է, ան է, մէկ մասը ըսաւ, որ Բեւեռը ռուսական դրդումով կը շարժի եւ ազգային շարժումը։ Իսկ երրորդ ուժը ի՞նչ պիտի ըսէ։ Երրորդ ուժն ալ, որ մեզի կ'ամբաստանէր ազգային շարժումը, որ մենք ալ օրուայ իշխանութիւններուն պլեմպեն ենք, իրենց թաքուն կերպով իրենց թիկունք կը կենանք, եւ այդպես ամբաստանուեցաւ իշխանութեան կողմէ, որ ազգային ժողովրդավարական բեւեռը, նախկիններ որ կ'ըսեն, այսինքն Հայաստան դաշինքին հետ, Դաշնակցութեան հետ եւ այլն եւ այլն, միասին կոորդինացիա կ'ընէ, միասին, այսինքն կը համադրէ եւ մի քանի կողմէ ցոյցեր կ'ընեն։ Հակառակ որ այդ երկու ցոյցերը լրիվ հակադիր պատկերներ էին, ոչ մէկ կերպով իրարու չէին օժանդակեր, կը կարծեմ։ Լրիվ հակադիր հարցեր էին ադի։ Իսկ հիմա երրորդ ուժը ի՞նչ պիտի ըսէ։ Օրուայ իշխանութիւններուն համար կ'ըսէր, որ յանցաւոր է, օրուայ իշխանութիւնը մեզի Ռուսաստանէն կը հեռացնէ։ Իսկ դուք ի՞նչ պիտի ըսէք, երբ որ փաստուեցաւ, որ այդպիսի հարց չկայ, օրուայ իշխանութիւնները Ռուսաստանի հանդէպ ոչ մէկ լուրջ գործնական քայլ չեն առներ։ Ես ուրիշ տեսակ կը կարծեմ։ Ես կը կարծեմ, որ օրուայ իշխանութիւնը եւ այն ընդդիմադրութիւնը, որ Հայաստան դաշինքը եւ այլն եւ այլն, որ հրապարակը ցոյցեր կ'ընէր, դուք իրարու հետ կը համադրէք։ Դուք կը համադրէք, երկուքդ ալ ինքնիշխանական ուժեր չէք, եւ այս խաղը կը խաղաք մեր գլխուն։ Հիմա յստակ է, որ օրուայ իշխանութիւնները Կրեմլինին հեռու չեն, Կրեմլինին քաղաքականութեան հաւատարիմ ուժեր են։ Չէ, այսպես այս մեծ բաներ չեմ կրնար խօսիլ, բայց պիտի ըսեմ, որ գոնէ օրուայ իշխանութիւնները խորքի մէջ է Կրեմլինի զինակիցներ են։ Փաստուեցաւ, որովհետեւ այսքան ըլլալէն վերջ, եւ այսքան օրուայ իշխանութիւնը եւ պարոն վարչապետը խօսելէն ետք, որ ասիկա այսպես եղաւ Ռուսաստանի պատճառաւ, մենք անկախութիւն պիտի հիմնենք, մենք ինքնիշխան ենք, այս ենք, ան ենք, այս բոլորը տեսնելով, յայտարարեց, որ վեկտոր չի պիտի փոխէ։ Իր շուրջի ուժերը շատ հետաքրքրական արդարացումներ կու տան, որ ալ ծիծաղելի է, որ այսպես ինքը պիտի հեռանար, սակայն վախեցաւ, չեմ գիտեր ինչու վախեցաւ։ Այսպիսի քաղաքականութիւն չի վարուիր, ամօթ է։ Այսպես խարխափող, ամէն վայրկեան ինքզինքը հակասող այս իշխանութեան շուրջի օրուայ ուժերը, որոնց մէջ ես ունիմ շատ բարեկամ ուժեր, եւ վստահ եմ, որ իրենք իրենց կը յարգեն։ Ես չեմ ուզեր անձնական մակարդակի յարձակումներ ընել, ես կ'ուզեմ ամենուն հետ միասին դիալոգը բաց։ Ուժեր կան այնտեղ, յստակ է, որ օրուայ իշխանութիւնները ոչ մէկ կերպ պիտի չի հեռանան Կրեմլինէն, ՀԱՊԿ-էն դուրս չի պիտի գան, չի պիտի երթան արեւմուտք, պիտի մնան այս գիծին մէջ, այս բոլորը եղաւ, այս բոլորը ըրիք, մենք պիտի համոզէինք օրուայ իշխանութիւնները, որ ՀԱՊԿ-էն դուրս գայ, արի երթանք վարչապետին քովը, ըսենք, որ ՀԱՊԿ-էն դուրս եկուր, մենք իրեն թէ երեսին կ'ըսենք, կը համոզենք մեր կարծիքը։ չի լինելու։ Այսօր կասկածէ վեր է, այդքան քարոզչութեան ըլլալէն վերջ, որ օրուայ իշխանութիւնները Քրեմլինէն չի պիտի հեռանան։ Ան որ իսկապէս ինքզինքը արեւմտամէտ ուժ կ'ըսէ, ան որ կ'ըսէ իշխանութեան ուժ է, պահ է որ իր ինքնութիւնը հաստատէ։ Որեւէ մէկը որ ազգային ժողովրդավարական բեւեռի հետ միասին չի կրնար համաձայնիլ, թող չի համաձայնի, բայց այս կէտին շուրջ օրուայ իշխանութիւնները պիտի չի հեռանան Մոսկուայէն։ Հիմա ի՞նչ պիտի ընէք։ Կրնա՞ք այս կէտին շուրջ ազգային ժողովրդավարական բեւեռին հետ միասին եզրի մը գալ։ Իրարու չէք սիրեր, իրարու հետ չէք համաձայնիր, մի համաձայնիք։ Բայց մի ըսէք, որ մենք բեւեռին չենք հաւատար, բեւեռը խորքի մէջը քրեմլինեան ուժ է, ոչ մէկը չի հաւատար։ Այս տրամաբանութիւնը ոչ մէկուն ուղեղի մէջը չի մտներ, ոչ մէկը absorb, չեմ գիտեր որ հայերէն բառը ասիկա, չի ներմուծեր ուղեղի մէջ։ Պահն է որ լրջանանք։ Ի՞նչ պիտի ընենք։ Եթէ որեւէ մէկը կ'ուզէ բեւեռին հետ կամուրջներ նետել, եւ ես իրեն շատերու հետ բարեկամական յարաբերութիւն ունիմ, ես պատրաստ եմ իմ կարելիս ընելու միջնորդելու։ Օրուայ իշխանութիւնները Քրեմլինէն չեն հեռանալու։ Յայտարարուեցաւ, օրուայ իշխանութիւններուն ոչ մէկ յայտարարութիւններուն վրայ չես կրնար յենիլ։ Այսօր բան մը կ'ըսէ, երկու օր վերջը լրիւ հակասական բան մը կ'ըսէ։ Իր բոլոր յայտարարութիւնները հակասական են։ Ինքզինքը կը ժխտէ եւ կը հակասէ ամէն վայրկեան։ Այս օրուայ իշխանութիւնը, օրուայ իշխանութիւններուն տրամադրութեան, մուտին վրայ չէք կրնար յենիլ, կամ իր միտքերուն վրայ չէք կրնար յենիլ, որովհետեւ այդ միտքը այսօր կ'արտայայտէ, վաղը հակառակը կ'արտայայտէ։ Իր տրամադրութեան վրայ քաղաքականութիւն հիմնելը կը նշանակէ, այսինքն շէնք մը կառուցելու ծովուն մէջ, պիտի փլի, փլաւ։ Օրուայ իշխանութիւններուն Մոսկուայէն հեռանալու այդ ձեր կառուցած շէնքը փլաւ 24 ժամուայ մէջ։ Շնորհակալութիւն։